Juju patturu turu, good morning, siji benye madan. Breaking news. PCJSS-or Porarashtra Montri Mukhopatro Doctor Karuna Lonkar thagojje oti druto greptar obar sombhabona age, tar biruddhe court-ot mamla oye. Judi greptar noi, ei jabot dhurinei te joto manjore hoirani gocche, khotigrosto gocche, ortat bejei diye, je manuchchune dugot pojjon, protihingsar shikar oyon, onek jonor jibon bobissot sopno dongso oi jiyegoi, sei pabor phol bhog guribo ikkunu Karuna Lonkar thagojje. Se hoiranir shikar obo Karuna Lonkar thagojje ikkunu. Tumi hobor po, bap lok, bei lok, ma lok, bon lok, amar dejkulo poristiti hendikke. Te amar dejkulo manuchchune nijor bhaggo poriborton otte ba rajnitik somossar karone kimba nanakkan somossar karone ami oi hule jeinei je asroy grohon guri oi. Te ami jokkene o hule asroy grohon guri oi, ek dejottun ek dejot jeinei je hi nang hoide thanagoi hanagoi ekkan durbol thai. Tumi do hobor po siyen. Ekko manuj ekkan dejottun ekkan dejot jeinei je hi nang hoide settle onagoi ba sidu thanagoi, jiguno ekkan goranagoi ekkan risk bepar oi. Sei durbol point-an, risk point-no Karuna Lonkar thagojje bebohar gurinei manuchchunore dumi ragai. Ta bekti sattotte bebohar gore, tenga hei dibar sai. Judi tenga hei di no pare, ta sattotte bebohar guri no pare, se manuchchunore te bejei de, document pass guri de. Bohu manuj dora heyon, document pass gora heyon, dejot firi jei peyon doi, bipodot pojjon doi, aro hi nang hoide bohu manjor sopno, asa, akankha siyeni sej oi jiyegoi. Senor, tar je bekti sattor protihingsar victim mui nijei. Mor Karuna Lonkar thagojje loi hono sotruta no elo. Sudumatro moto pattokko, binno motadorsho, mui alada guri sinte goronge siyandoi, ta idu mui onugotto no onge siyandoi. Mo document pass guri diye, more bejei diye te, mo biruddhe mamla guri diye te. He? Ei je mo document pass guri dinedi, more humki dinedi, mottun tenga hebar siye te. Ei mottun tenga hei no penei te mo biruddhe mamla gocche, bejei diye te. Te ei je mui bala hi nang hoide hono mote idu agong ba mui more khotigrosto golleyo, mo biruddhe mamla ba more bejei dileyo, mui hono mote idu ekhono porjonto tige agong. Kintu mo dokke prochur manuj sopnodhari, jigun hi nang hoide sidu jagat roi jeyon doi, victim oyon, jelot hoirani sikar oyon, he, bibhinno dejot firi firi jeyon doi, manjor tarar bektigoto sopno hi nang hoide dongso oi jeyegoi. Bohut omanobik ham iyen ekkan. Te edok bolon durinei, edok bil, sorry, edok bilon durinei te je ei omanobik haman guri ecche, sei omanobik hamanor protipholon te ikkunu hare hare, hare hare pebo te. Manuchchunore je hoirani sikar gocche, se hoiranir sikar ikkunu te obo. Iyen tar nischit oi jiyegoi. Iyen tar potonor suru. Dhonnobad bekkunore.